Wow, wow, bergetar, banyak angin guys. Aduh, pagi ini adem banget, banyak angin. Wow, ternyata ini adalah angin Imlek kawan. Angin Imlek itu siapa bos? Siapa lagi nongkrong itu di bawah? Hah? Itu siapa bos? Itu Pak RT ya, Pak RT lagi bawa kopi. Ye, ganteng coy, RT kita ganteng. Seru banget guys. Ini adalah angin menjelang Imlek kawan, angin menjelang Imlek ya. Cantik mau kawan, cupasak ya. Hehe.